Yie Ziouv duqv Ziouv dorh yie caux Ziouv yiem. Yie nyei Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Laengz sieqv jienv gan yie taux baamh gen. Weic yie nyei zuiz caux meih nyei zuiz-ningc, cingx zuqc daic yiem jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Yie laengz zingh Ziouv en Tin-Hungh nyei dorn. Yie Njoux yie bun yie benx maaih naamh nyouz. Mbuo Ziouv oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix. Ziouv haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo Ziouv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuqc jienv siou aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Yie laengz zingh Ziouv en Tin-Hungh nyei dorn. Yie Njoux yie bun yie benx maaih naamh nyouz. Mbuo Ziouv oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix. Ziouv haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo Ziouv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuqc jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. O, zoux zouv yie mienh muoz haiz longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic. Ih muonz nor mbuo zoqc deix nyei weic zuqc maaih dauh yaac haiz mv mbui, maaih dauh yaac mv kungx daaih. Se zoux yie mienh muoz yietc zungv oc. Laaix zoux yie fin-saeng, zoux yie mienh muoz yietc zungv. O, zoux yie oc, zoux yie mienh muoz gu'nyuoz dorh muoz yaac fih hnangv nyei, zoux yie yaac fin-saeng, zoux yie gorx-kaeqv oc. Zoux yie oc laaix. Haih jangx gorx-kaeqv gorngv nor, ih muonz nor, ndoqc deix nyei maaih buo dauh hnangv, mv baac se Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei oc. Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh yiem. Zoux yie bun taux mienh muoz gu'nyuoz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, yiem naaiv 11 hlaax 21 oc, yiem naaiv 2025, lamh norm hnyangx 2025 nyei hnyangx, hnyangx-daauh oc. Aav lamh dorngx hnyangx-dueiv aqv, aengx maaih yietc hlaax lengh deix hnangv dorngx hnyangx-dueiv aqv. Hnangv naaiv nor mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh oc, biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Mienh muoz aac, a'hneiv zipv mbuo bieqc daaih liuz mv dungx la'kuqv oc, chia sẻ zatv fungx bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mv gunv yiem fatv yiem go, yiem haaix norm guoqv fai mv gunv yiem Laauv Guoqv, Janx-Zei Guoqv fai Taiv Guoqv, Meiv Guoqv, Canada,ฝรั่งเศส fai yiem norm-norm dorngx dongh mbuo duqv cuotv mingh zoux gong. A'hneiv zipv mbuo bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, gauh kaeqv. Zeiz nyei oc. Haih longc hnyouv lorqc, ndau tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ. Laaih mbuo naaiv, hiuv duqv gorngv mbuo naaic juangv fai yie naaiv zingh maaiz naaiv juangv deix loh, haiz naaiv buov haa mbu'zorng ziepc deix, meih gorngv yie gorngv waac naaiv daaih hiuv nyei lorqc, haiz mbu'zorng ziepc deix oc. Hiuv duqv gorngv yiem fuqv fin-saeng yiem huaav Meiv Guoqv juangv nyei fai, buatc zuqc jienv liuz ndongc naaic hoz naaic. Buo beiv Janx-Taiv deic-bung nor 3 องศา. 3 องศา. Yie mbuo yiem naaiv Taiv deic mv deix caamx se 23 oc. Ih hitv naaiv 23, 23 องศา hnangv. 38 ฟาเรนไฮต์. 3 องศา. Gengh juangv haic, gengh juangv haic. Nor mbuo mienh mbuo yietc zungv juangv nyei nor, fai fim oc, lorz deix lui-houx jorm la'haaix hoz deix zuqv jienv. Liemh zeih, liemh jeiv naaiv Janx-Zei mienh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo jiex bung, baqv bung, mv bung daaih haiz juangv deix. Juangv deix hnangv nor, mbuox deix mbuo oc. Juangv deix loh. Naaiv mienh mbuo jiu tong deix daaih caux yie mbuo gorngv deix waac, jiu tong deix, jiu tong deix fienx mborqv deix waac daaih jiu tong ceix mbuo yiem Janx-Zei deic-bung, yiem Laauv Guoqv ni, yiem Meiv Guoqv haaix norm dorngx yaac baac, yiem Taiv Guoqv ni haaix norm dorngx juangv fai namx fai se jiu tong fienx daaih bun yie mbuo hiuv deix oc. Liuz aqv, mangc gaax yiem naaiv deix caamx zoux deix hnyouv gong-bou fai yaac jiu tong deix bieqc daaih weic bun mbuo duqv hiuv deix orqc, laanh duqv hiuv deix laanh. Hnangv naaiv nor, gorngv kaeqv hnangv jangx gorngv nor, hnyangx-daauh dorng hnyangx-dueiv aqv, aengx maaih yietc hlaax lengh deix aqv, oix bieqc taux Yesu cuotv seix nyei zipv aqv orqc. Hnangv naaiv nor, liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv hnyangx nor, mbuo yaac aengx aav lamh taux Yesu cuotv seix nyei qangx ziangh hoc gengh haiz a'hneiv njien-youh orn-lorqc, zuov jienv, zuov jienv oix taux naaiv deix qangx gorngv kaeqv. Zeiz nyei, siepv gorx, siepv gorx. Ih hnoi yie mbuo dienx taaih nyei gong, mv zeiz gong mienh, ndau wuov ziex gong mienh, yie mbuo nyei ziex gong mienh fai ndau wuov benx bieiv nyei mienh, caangh laangh nor gorngv taux, o, haiz maaih ziex nyungc dongh caangh laangh daaih hnamv jienv oix zoux, mv gaengh duqv zoux zungv hnyangx zuqc aav lamh dorngx aqv. Gengh se buatc gengh se siepv haic. Laah ndau wuov maaih dauh muoc nor, yiem Janx-Zei mienh muoz lorqc, ninh gorngv ndau wuov, yietv njimv m'zing nor taux siang, njimv m'zing nor taux siang-hnyangx, nongx m'zing nor jiex yietc hnyangx jiex liuz, jiex loz-hnyangx. Yietv huing nqaang nor jiex seix, gorngv siepv. Ging maaih eix leiz. Yietv njimv m'zing, yietv njimv m'zing hnangv dorng hnyangx orqc, yietv nongx m'zing hnyangx-dueiv jiex, yietv huing nqaang nor daic. Naaiv gengh zien orqc, mienh muoz, mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc orqc, haaix hnoi ziangh haaix hnoi nzuonx seix. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem Tin-Hungh nyei mba'zangh orv gu'nyuoz, mbuo yiem Tin-Hungh nyei sienx fim, mv gunv haaix hnoi hnoi mbuo jiex seix, haaix hnoi hnoi duqv yiem jienv naaiv baamh gen, mbuo yaac maaih lamh hnamv, mbuo gengh njien-youh orn-lorqc weic zuqc mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv orqc. Hnangv naaic nor, yiem fuqv fin-saeng aac, fin-saeng yiem Meiv Guoqv hnangv nor, maaih deix hnyouv siang nyei fienx fai jiu tong caux deix mienh muoz oc. Maiv nyungc oc, mienh muoz nduov daaih ndoqc fih hnangv nyei, a'hneiv nyei taux zuov jienv taux Christmas. Liuz dongh hnoi se nduov nyauv deng deng nyei taux yie mbuo America nor, benx laengz zingh Tin-Hungh nyei. Benx mienh camv duqv hitv kuonx, duqv mingh maaiz ga'naaiv. Se gorngv ih hnoi, ih hnoi gorngv mbuo mingh poux nor, ninh mbuo gorngv benx wuov Black Friday nor. Black Friday, janx njiec jaax-zinh. Maaih deix mienh mingh zuov jienv, souv jienv wuov poux nza'hmien maaiz ga'naaiv jaax-zanc. A'hmuangx ndaamv muonz mingh zuov, zuov daaih ninh mbuo maaic maaic nor, nduqc nzunc hnoi mbuo zuqc bieqc jienv taux ndaauv gorx mingh, mingh bun nyaanh aqv. Mingh bun nyaanh nor, janx zoux gong mv hingh nor, zuqc taux hitv longc aanx deix se daaih haih duqv taux mbuo nyei dorh ga'naaiv nzuonx, duqv maaiz, duqv bun ga'naaiv bun nyaanh Janx. Naaiv gengh mv baac se maaih deix muonh nyei, mv baac mbuo mv qiemx zuqc maaiz nyungc naaiv, kuh yiem nyei, yiem biauv nziaauc. Mv zuqc mingh caux ninh mbuo nzaeng orqc, mv zuqc mingh caux ninh mbuo nzaeng. Mv dongh hnoi nor maaih deix yaac a'hneiv, maaih deix yaac nzauh orqc, maaih deix yaac dorh mbuo nyei credit card mingh qaqv jaax gaav ga'naaiv maaiz daaih bun doic la'haaix benx ของขวัญ Christmas la'haaix. Deix se In-N-Out mv njiec jaax-zinh saah? Mv njiec aeqv. In-N-Out se daaih wuov, daaih hnangv loz nor daaih, mv baac maaih mienh, haaix daaih maaih mienh bieqc deix nyei baeng, mv hiuv aqv, mv duqv mingh norm poux benx nyanc njuov poux orqc, nyanc njuov poux. Yie mingh zuov naaiv nyanc, nyanc wuov naaiv, Chick-fil-A naaiv. Zuov lauh gau, nyanc lorz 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 mv buatc, lorz lorz duqv buatc, buatc norm jai hnangv aqv. Yie mbuo yiem naaiv California bung daaih camv deix, mv baac yie mbuo yiem naaiv Oregon kuv jangx daaih koi, mv baac zuqc mingh go nyei, mingh go nyei yietc ชั่วโมง lengh nyei daaih taux ndiev Salem. Gorngv mbuo faaux jiex Washington bung yaac maaih norm dorngx, lengh zuqc maaih 40 นาที daaih taux. Ga'kaeqv ni, ga'kaeqv nyei, David buonc ni jiex daaih yietc norm leiz-baaix maaih deix hnyouv gong-bou duqv zeiz zoux deix hnyouv fai? Yietc norm leiz-baaix naaiv daaih nyauv taux mbenc gong nyei jauv laaix mbenc wuov, dongh jiex daaih norm leiz-baaix naaiv mbenc Yesu cuotv seix zipv nyei gong oix bun naaiv 19 fingx mienh ziangx mi'aqv. Liuz naaiv aengx jiex norm leiz-baaix naaiv aengx mbenc taux ndau wuov yie mbuo nyei mbuo mienh waac hingx naaiv beiv gong-mienh fai ndau gunv gong nyei mienh fai jiv sic mienh oc, ndau wuov heuc board member wuov. Board member oc, ndau wuov yie mbuo nyei dienx taaih nyei domh mienh fai gunv gong nyei mienh se maaih sic hietc laanh. Naaiv yie mbenc zuqc mbuox ninh mbuo gorngv dienx taaih mingh taux haaix, dienx taaih zoux haaix nyungc gong, haaix fingx haaix fingx mingh taux haaix, haaix fingx haaix fingx qiemx haaix nyungc lo haaix, nyei gong lo haaix wuov nor. O, yie naaiv leiz-baaix gorngv maaih longx nzengc oc, benx gorngv mv nangc duqv hitv kuonx ni laah, mv nangc duqv bueix njormh, bueix njormh yaac haih zaux mun lo haaix, butv deix haa naaic qiex mbuov deix nor maah. Yie funx jienv ih muonz yie bueix ndau-ndaauv nyei lorqc, ih muonz naaiv hnangv daaih dangh zoux ziangx yie faaux coux nyei aqv. Ga'kaeqv yie ganh nyei nza'hmien buonc mv baac yiem naaiv deix caamx se tiux mingh tiux daaih oc, hnangv ih hnoi ziangh hnoi mingh tiux mingh lorz biei norm horqc dorngh weic maaih yietc norm องค์กร zoux gong caux fu'jueiv heuc CEF nor, ninh mbuo duqv njiec taux mungv daan daaih liuz, ninh mbuo oix zunh kuv fienx caux fu'jueiv yiem horqc dorngh. Hnangv naaiv nor yie caux jienv mbuo juangc gong oc, zoux se dorh jienv mingh lorz biei norm horqc dorngh, se laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv mingh lorz biei norm horqc dorngh liuz aeqv, yiem 12 hlaax oc, 12 hlaax yiem Yesu cuotv seix nyei qangx naaiv deix gorn oc, yie dorh jienv ninh mingh zunh kuv fienx bun naaiv deix fu'jueiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv lorz ziangx oc, yiem naaiv maaih biei norm horqc dorngh. Maaih i norm horqc dorngh se yiem mbuo nyei mienh nyei laangz ga'hlen oc. Meih wuov La'mbauv Yaa oc, Huei La'mbauv Yaa se maaih mbuo mienh nyei laangz, mienh nyei laangz hlo nyei, mv baac maaih sienx Yesu mienh zoqc nyei, mv gaengh maaih leiz-baaix dorngh. Hnangv naaic nor yie duqv mingh qangx oc, mingh taux tov ninh mbuo yiem naaiv norm horqc dorngh oc, ninh mbuo nyei fin-saeng yaac nqoi nzuih. Aengx maaih norm horqc dorngh se yiem บ้านกลาง oc, บ้านกลาง yiem Huei Li faaux mingh yaac aengx fih hnangv nyei mingh tov yiem naaiv norm horqc dorngh, ninh mbuo wuov fin-saeng yaac fih hnangv nyei nqoi nzuih. Yiem naaiv mungv maaih i norm horqc dorngh oc, fih hnangv nyei yaac duqv nqoi nzuih daaih. Hnangv naaic nor yiem naaiv deix qangx, yiem naaiv deix ziangh hoc mbuo lorz daaih liuz, yiem 12 hlaax hnamv daaih oc, maaih ziex norm dorngx oc, ziex norm jiu-baang, ziex bung, ziex norm guoqv, ninh mbuo yaac mbenc longc naaiv deix qangx, longc naaiv deix Yesu cuotv seix nyei qangx oc, weic zunh kuv fienx naaiv hnamv jienv ziex bung ziex loc nyei, mbuo duqv mbenc naaiv deix qangx. Hnangv naaic nor dangh mbuo oix daux gaux weic deix naaiv deix jauv oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor ndaangc mbuo oix jiez gorn yiem mbuo nyei ih muonz nyei gong-bou oc, dongh mbuo oix juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou zuqc yietv zuqc nyeic nyei hoqc. Liuz ih muonz oc, yie fuqv fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc gorngv taux yietc norm hoc-dauh se gorngv taux jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo mangc taux hungh oc, Aa^haa^su^ê^latv oc, ninh diuh nquin daaih liuz, ninh gorngv ninh auv oc, hungh maac maiv muangx ninh waac, ninh ziouc zorqv hungh maac tutv weic mingh maiv duqv zoux hungh maac aqv. Liuz yiem ih muonz mbuo daaih mangc gaax wuov za'ti hungh maac mv duqv, zoux hungh maac mv maiv hungh maac aqv. Hnangv nor nor ninh mbuo lorz siang-hungh maac. Hnangv nor nor ih muonz mbuo daaih mangc gorngv taux E^se^te duqv zoux hungh maac jauv-louc gengh oix bun mbuo oix zimh mangc gaax yiem naaiv deix jauv-louc maaih hnyungv njaaux taux mbuo orqc. Hnangv naaic nor ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac se mbuo daux gaux weic yiem naaiv deix, yiem bieqc diuh norm hlaax nor maaih ziex bung ziex loc nyei, mv gunv yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv fai orqc, dongh mbuo bangc naaiv deix qangx liuz yiem naaiv dienx taaih yaac fih hnangv nyei orqc, duqv lorz qangx zunh kuv fienx yaac hnangv dienx taaih duqv fungx zingh nyeic bun taux 19 fingx. Liuz naaiv deix 19 fingx aengx cuotv mingh longc naaiv deix qangx, longc naaiv deix zingh nyeic aengx mingh zunh kuv fienx gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc orqc, bun mienh mv gaengh duqv sienx wuov deix duqv hoqc hiuv duqv haiz. Hnangv nor mbuo bangc naaiv deix qangx zunh kuv fienx naaiv gengh longc jienv haic. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv hnangv dongh mbuo aengx mbenc jienv orqc, yiem naaiv 27 wuov hnoi orqc, hnangv naaic nor yiem Pa'leic mbuo yaac oix maaih qangx zunh kuv fienx yiem Pa'leic laangz yiem wuov Zingh Haiv yiem naaiv Taiv deic orqc. Naaiv yaac benx norm gong dongh mbuo oix juangc jienv daux gaux weic. Liuz aengx yietc norm hoc-dauh aengx oix daux gaux weic deix dien naaiv loz dorn orqc, loz dorn se oix jiu tong deix fienx dongh mbuo duqv jiex daaih dongh mbuo duqv daux gaux weic orqc, ninh duqv bueix yiem ndie-sai biauv yietc hlaax lengh deix orqc. Liuz a'hnoi nyieh hnoi ninh se duqv cuotv ndie-sai biauv nyei, mv baac ninh za'gengh se mv longx benx lorqc, mv longx benx, ninh jaic nyei orqc. Hnangv naaic nor ninh jaic nyei orqc, mv maaih qaqv, kuonx nyei, tov aengx daux gaux weic orqc. Mienh muoz haiz fienx yaac jangx taux oc, jangx taux loz dorn yaac daux gaux weic orqc. Liuz daux gaux weic ninh sieqv dorn cietv orqc, liuz aengx caux jienv ninh fu'jueiv i dauh sieqv daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv orqc, bun hnyouv qaqv bun Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv loz dorn nyei maengc, bun haih duqv zipv Tin-Hungh korv-lienh yaac tengx yaac zorc ninh orqc. Hnangv naaic nor mbuo nyungc maaih nyei oc, daux gaux weic deix ndau wuov hnangv gorngv ndau wuov Yesu cuotv seix zipv nyei mingh gorngv kuv fienx bun mienh muangx la'haaix nor, mv daan yiem Pa'leic, yiem ndau wuov, yiem Pa'leic laangz nyei mienh fai yiem Zingh Haiv fai yiem Meiv Janv deic mienh caux jienv mingh yaac longx nyei oc. Yiem 27 hnoi, 27 hnoi 12 hlaax naaiv. Liuz nor aengx yiem ndau wuov, yie mbuo aengx mingh wuov Namh Lakv daaih nyei orqc, mingh Namh Lakv daaih nor yiem ndau wuov 31 hnoi orqc, 12 hlaax 31 hnoi. Laah, mungv naaiv haaix norm hnoi? Yiem mungv naaiv se 21 oc, gorqv-kaeqv. Yiem mungv naaiv se 21, ok. Nor tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic, daux gaux weic naaic orqc. Liuz nor weic zuqc naaiv yie mbuo dienx taaih za'gengh hnamv taux mv norm qangx nor za'gengh buatc longc jienv nyei. Liuz nor za'gengh oix hinc Tin-Hungh nyei hnamv. Nor yie mbuo za'gengh mbenc camv nyei, oix mbenc zingh nyeic za'gengh camv nyei, fungx mingh 19 fingx naaiv. Ih zanc nor se fungx mingh nzengc aqv. Hnamv daaih mienh muoz haih tengx jienv daux gaux weic dongh ndau wuov mienh hiuv duqv taux yie Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv baamh gen bun ninh ndoqc Dorn yietc taux naaiv baamh gen daaih daic weic mbuo. Mbuo bun norm eix leiz bun mienh duqv hiuv nyungc. Naaiv se gengh se Tin-Hungh njiec naaiv baamh gen daaih lorz mbuo mienh aqv. Ninh naaiv dongh norm hnoi mbuo zuqc daaih bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Christmas fai Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi se dongh norm eix leiz oc. Oc, laah, ndau wuov ndaangc daux gaux, meih zipv dien ndau wuov, naaiv ndau wuov, Jiex fin-saeng maah, Jiex fin-saeng daaih taux da'lov. Jaax-youh fin-saeng aac, mv gaengh butv qiex haic, yiem ga'hlen zuov jienv mbuo lauh mborqc. Bieqc, gan phone bieqc hnangv oc. Longx, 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 ok, ok. Dangh ndaangc yie mbuo daux gaux. Gan phone bieqc, gan laptop bieqc mv duqv, gan phone bieqc. Bun phone hlang deix maah. Fin-saeng hlang deix, bun yie mbuo buatc meih hlang deix, buatc aiv haic. Ok. Jiu tong diqv dien caux mienh muoz mangc, ndie nakv nangh se hnangv haaix nor, namx deix fai gaeqv ga'fae fai oc. Se mv deix ziex hnoi naaiv naamh bung maengx lungh duqv mbiungc camv, daaih gaeqv mv duqv ga'fae lorqc, fin-saeng aac. Se duih duqv yietc norm leiz-baaix aqv, mv baac naamh bung maengx njiec se laengz zingh Ziouv. Ih zanc mbuo yiem nyei dorngx dauh naaiv se mv maaih wuom im taux, mv baac duih mbiungc camv, gaeqv mv duqv biouv, zoux mv duqv gong, mv baac se ninh mbuo naaiv fatv nyei njiec yiem nzuonx Mbaa^meh Tuotc wuov bung laaix wuom im camv oc. O, buatc Dak Lak wuov orqc, fin-saeng yiem Dak Lak orqc. Zeiz nyei, wuom im camv. Mbuo sienx Ziouv mienh yaac maaih deix yaac zuqc hoic camv nyei, mbuo oix tengx jienv daux gaux weic ninh mbuo, tov Ziouv orn hnyouv ninh mbuo. Fin-saeng, fin-saeng maaih norm youh dang nyei fai? Buov norm youh dang hiuv jienv nza'hmien maengx maah, hmuangx haic mbuo mangc. Gengh laah, ih zanc jangx taux youh dang nor, gengh haiz duqv lorz ih zanc naaiv. Youh dang, ih zanc wuov norm youh dang naaiv faix nyei, zorqv jienv youh ninh zorqv daaih cing-coqv, mingh ga'naaiv, ga'naaiv coqv nor. Dangh-coqv, mingh cing-coqv, dangh-coqv hiuv jienv buov jienv dang. An jienv youh. Naaiv se laengz zingh oc, Janx-Fin fin-saeng aengx duqv bieqc daaih caux mbuo aengx duqv jiu tong fienx bun mbuo hiuv deix orqc, taux ndie Dangv Nangv Se ndie, Dak Lak orqc, ndie yiem ndie Naamh Bung orqc, maaih duih mbiungc camv nyei. Liuz aqv, lengc jeiv nyei yietv duih mbiungc, dongh hiuv duqv deix nor se yietv duih mbiungc daaih liuz mbuo yaac gaeqv mv duqv ga'fae. Gaeqv mv duqv ga'fae ninh yaac zoux bun ga'fae ndortv orqc, zoux bun ga'fae mbaaix, zoux bun ga'fae waaic. Hnangv naaiv nor mbuo yaac daux gaux tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx jienv yiem orqc Dak Lak, Bun Meiv Tuotc orqc, buatc mienh muoz duqv ziux cuotv deix fangx, buatc wuom yiemx camv nyei. Ih hnyangx mienh muoz mbuo buatc taux lungh ndiev gengh goiv yienc camv haic orqc. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc nyei sic cuotv daaih orqc, wuom yiemx nyei jauv orqc, wuov ndau dongz nyei jauv fai orqc, maaih ziex nyungc nyei jauv cuotv daaih yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaiv nor bun cing gorngv setv mueiz nyei hnoi fatv jienv taux mbuo za'gengh oix zuqc sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh orqc. Liuz dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh wuov deix, mbuo yaac oix zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv yiem norm ziangh hoc orqc, mbuo longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux orqc. Hnangv naaiv yie dorh mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Meih se dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc, yaac zeix yie mbuo baamh mienh daaih, zeix daaih zuangx meih maaih fangx zei hnangv meih, maaih lingh wuonh hnangv meih. Meih zeix nyungc-nyungc, zeix maanc muotc, meih zeix saeng-kuv, zeix mv zuangx meih mv maaih lingh wuonh. Mv baac meih zeix yie mbuo baamh mienh, zeix hnangv meih nor maaih lingh wuonh, maaih wuonh mbaeqc. Meih yaac hnamv meih yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh meih lorz buatc yie mbuo, meih njoux yie mbuo, bun yie mbuo duqv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo ndortv njiec zuiz, yie mbuo maiv lamh hnamv, yie mbuo yiem zuiz, yie mbuo yiem hmuangx, mv baac Tin-Hungh lorz buatc yie mbuo daaih, ken yie mbuo bieqc njang, njoux yie mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, bieqc daaih taux Tin-Hungh nyei njoux en, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Zinh ndaangc yie mbuo benx deic nyuoqc nyei baeqc fing, mv baac ih zanc yie mbuo duqv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo maaih mbuoqc fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daanh yiem wuov tin-dorngh. Ih zanc yie mbuo duqv suiv bieqc daaih benx tin-dorngh nyei baeqc fing. Ziouv Tin-Hungh naaiv za'gengh benx a'hneiv nyei qangx bun taux yie mbuo sienx taux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv aac, laengz jeiv nyei yiem naaiv 12 hlaax, dongh gorngv taux Yesu cuotv seix zipv fai Christmas nyei qangx, naaiv norm eix leiz gengh maaih eix leiz bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv maaih yie mbuo lungh ndiev mienh, yie mbuo ndortv njiec zuiz, yie mbuo mv haih maaih hnyouv za'eix njoux duqv yie mbuo ganh weic zuqc zuiz gunv jienv yie mbuo. Hnangv naaiv nor meih cingx daaih paaiv meih ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc njiec cuotv seix njiec naaiv baamh gen daaih. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc jiex daaih naaiv baamh gen div yie mbuo, fioux nzengc, nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Meih bun nziaamv duqv liouc cuotv, nzaaux nzengc yie mbuo zuiz. Naaiv za'gengh benx yie mbuo maaih lamh hnamv. Ziouv aac, Ziouv, hnangv nor tov meih ganh bun naaiv deix qangx yiem bieqc deix norm hlaax, maaih ziex bung ziex norm guoqv yiem naaiv lungh ndiev, dongh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo oix longc naaiv deix qangx zunh Yesu cuotv seix nyei jauv bun taux lungh ndiev mienh duqv maaih lamh hnamv, duqv daaih sienx kaux, duqv bieqc hnyouv taux Yesu cuotv seix nyei eix leiz, duqv bieqc hnyouv taux Christmas nyei eix leiz. Hnangv nor tov meih ganh tengx oc, tengx norm-norm guoqv nyei sienx Yesu mienh, dongh ninh mbuo bangc qangx naaiv deix qangx zunh kuv fienx. Mv gunv yiem naaiv dienx taaih yaac longc naaiv deix qangx njiec buonv camv nyei weic 19 fingx, liemh yie mbuo Iu-Mienh fingx yaac fih hnangv nyei duqv zipv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih nyei zingh nyeic njiec taux naaiv Taiv deic fai Laauv deic fai Janx-Zei guoqv. Tov Tin-Hungh ganh bun naaiv deix qangx, naaiv deix nyei zungv dongh yie mbuo zunh cuotv nyei haih tengx mienh haih daaih taux Tin-Hungh nyei njoux en oc. Tov meih ganh tengx taux yiem naaiv, yiem 27, yiem naaiv yie mbuo yiem Pa'leiv laangz oix zunh kuv fienx yiem naaic. Tov meih ganh tengx dorh jienv naaiv norm laangz se yietc norm laangz hlo nyei, mv baac sienx Yesu nyei mienh zoqc nyei. Ziouv aac, tov meih ganh bun naaiv deix qangx haih bun naaiv norm laangz mienh haih hiuv duqv taux Ziouv Yesu, bun ninh mbuo duqv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv yaac jangx taux gunv 21 yiem naaiv mungv naaiv yaac oix mbenc, yiem 31 hnoi yiem Namh Lakv daaih yaac fih hnangv nyei oix mbenc. Tov meih ganh tengx mbenc ceix en ceix fuqv njiec naaiv deix qangx dongh yie mbuo lorz qangx zunh kuv fienx. Ih hnoi yie mingh lorz buo biei norm horqc dorngh weic lorz qangx zunh kuv fienx caux fu'jueiv. Yaac tov Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv naaiv deix fu'jueiv dongh ninh mbuo duqv maaih qangx haiz kuv fienx nyei jauv, haiz Yesu, haiz Christmas nyei eix leiz, bun ninh mbuo yaac goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu oc. Ziouv, yie mbuo yaac laengz jienv nyei jangx taux naaiv loz-dorn, dongh ninh duqv bueix ndie-sai biauv butv baengc daaih lauh ndaauv, bueix ndie-sai biauv daaih hlaax lengh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh duqv cuotv ndie-sai biauv nzuonx biauv nyei, mv baac dongh wuov hnoi yie mingh buangh buatc ninh se gengh mau haic yaac kuonx haic yaac jaeqc nyei, gengh kouv nyei. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh jangx taux loz-dorn oc. Yie mbuo dauh dauh baamh mienh nyei baengc tong, dongh ndie-sai zorc mv taux, ndie-sai jomc banh zeic, mv baac yiem yie mbuo Ziouv Tin-Hungh jaax se maaih jauv cuotv. Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc, mv maaih yietc nyungc baengc dongh Tin-Hungh haih mv haih zoux. Ziouv Tin-Hungh zungv bun daic nyei mienh haih nangh faaux daaih, normh ndung nyei mienh haih muangx duqv haiz, m'zing maengx nyei mienh haih mangc duqv buatc. Ziouv Tin-Hungh bun zoux mbai nyei mienh haih jiez sin daaih yangh jauv. Hnangv naaic nor, naaiv loz-dorn nyei baengc Tin-Hungh yaac haih tengx duqv ninh, bun ninh haih longx faaux weic zunh Tin-Hungh nyei mengh, zunh Tin-Hungh nyei qaqv, zunh Tin-Hungh nyei hatc maaz bun naaic norm laangz mienh duqv buatc, bun ninh muoz-doic duqv buatc, bun ninh deix domh mienh diex maac duqv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv. Yaac tov meih ganh orn hnyouv taux naaiv ninh nyei m'sieqv dorn oc, Cietv caux jienv ninh i dauh fu'jueiv sieqv. Tov meih ganh tengx orn hnyouv ninh mbuo, tipv qaqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih maaih qaqv ziux goux Cietv lengc jeiv nyei oix zuqc ziux goux mangc naaiv loz-dorn, bun ninh yaac maaih qaqv ziux goux loz-dorn oc. Yie mbuo laengz zingh ceng taaih meih longx hlang ziouc Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, tov meih aengx dorh jienv ih muonz yie mbuo aengx oix juangc jienv hoqc hiuv naaiv Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh ganh yaac bun qaqv bun cong-mengh yaac fu fin-saeng dorh jienv yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv naaiv douc Ging-Sou. Mv deix juangc jienv hoqc hiuv hnangv, mv baac aengx dorh daaih longc yiem yie mbuo maengc yiem ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac oc. Yie mbuo jueic naaiv norm ziangh hoc bun Tin-Hungh tengx dorh ziux goux beu. Hnangv naaiv jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor laah, ndau wuov mienh muoz yietc zungv mbuo buatc camv dauh nduov mborqv nzaangc daaih nyei oc. Dauh baav haiz gorngv janx-zei mienh muoz gorngv juangv haic nor. Mbuo nzaangc daaih yie mbuo manc-manc dau nqa'haav oc. Dengv mbuo manc-manc doqc dau nqa'haav liuz aengx tengx jienv daux gaux nqa'haav. Nor laah. Ok, hnangv nor online internet mv nangc henv fai? O, henv nyei oc. Nor mienh muoz nor mbuo mbenc jangx fai? Nor mbuo mbenc jangx nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fu fin-saeng oix dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc ih muonz nyei hoc dauh gorngv taux E^se^te zuqv zoux hungh maac. Haaix dauh oix zoux hungh maac sung buoz faaux oc. Juix ziangh hoc bun yaac fu fin-saeng oc. O, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih jangx duqv hoqc Ging-Sou oc. Ih hnoi se gorngv taux E^se^te duqv zoux hungh maac. E^se^te se mbuo mienh nyei faan daaih yiem mbuo mba'janx se gorngv Esther. Esther se naaiv buonv Ging-Sou, beic buonv Ging-Sou dongh wuov mv gorngv taux Tin-Hungh, mv gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuox, yaac mv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, kungx gorngv taux ndau wuov hungh diex, ndau wuov Aa^haa^su^e^latv hungh diex, aengx se gorngv taux ndau wuov ninh maux nyei jauv, ninh gunv jangv nyei jauv, ninh ndau wuov nyei auv lo haaix, se aengx gorngv taux naaiv Esther nyei fai E^se^te nyei jauv-louc. Ndau wuov mbuo buatc taux gorngv maaih deix gorngv, se hnyungv mv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, mv baac yaac ndau wuov dorh daaih an jienv naaiv Ging-Sou, hitv dangh mbuo nqa'haav mbuo mangc taux naaiv gorngv weic haaix diuc oc. Daaih jiex daaih nyei ndau wuov Zanc-Fin Fin-Saeng duqv dorh mbuo hoqc mi'aqv oc. Yiem da'yietv zaang se gorngv taux ndau wuov hungh diex, ndau wuov tutv ninh nyei hungh maac, tutv hungh maac cuotv weic zuqc ninh mv muangx waac, ninh mv mingh wuov buangh mienh camv dongh wuov hungh diex mbenc hnaangx daaih houc ninh ganh nyei njang-laangc, ninh hopv diuv nquin, ndau wuov heuc ninh auv mingh lorz ninh, bun ninh hinc bun mienh camv duqv buatc gorngv, O, nyei m'sieqv dorn nzueic haic, nyei hungh maac nzueic haic. Liuz aeqv, ninh m'sieqv dorn maiv oix hnangv nor, se ndau wuov za'naaic mv mingh. Zien-zien nor ndau wuov benx longx nyei, yie huaav daaih benx longx nyei m'sieqv dorn lorqc. Mv hnamv taux mingh hinc hmien mueic la'haaix oc, yiem wuov hopv diuv nyei dorngx nyei aqv. Liuz zoux bun mienh ndau wuov mv nzueic nyei jauv oc. Mv baac se hnangv haaix yaac zeiz, mbuo yaac buatc taux gorngv ndau wuov se benx yietc kang ndau wuov zoux bun wuov E^se^te haih duqv zoux hungh maac oc. Liuz aeqv, E^se^te haih duqv njoux I^saa^laa^en Mienh, liuz E^se^te haih duqv yiem wuov maaih qangx, maaih qangx duqv zoux cuotv camv nyungc longx nyei jauv weic bun I^saa^laa^en Mienh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv naaic mbuo daaih mangc taux da'nyeic zaang oc, dongh gorngv ndo wuov ninh tutv nyei, ndo wuov hungh maac njiec mingh aqv, hnangv haaix nor cingx daaih aengx haih lorz duqv E^se^te. Naaiv se benx da'nyeic zaang, E^se^te Sou da'nyeic zaang oc. Mbuo mangc Ging-Sou oc. Aa^haa^su^aa^latv lorz hungh maac oc, yiem da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Aa^haa^su^aa^latv nyei ga'qiex fiu mingh, ninh jangx taux Watv^kaa^ti caux Watv^kaa^ti zoux nyei sic, yaac jangx taux ninh hnangv haaix nor dingc zoux bun Watv^kaa^ti. Fu-sux hungh diex wuov deix jien ziouc mbuox hungh diex, Oix zuqc bun mienh lorz maiv gaengh nziaauc jiex dorn nyei sieqv nzueic bun hungh diex. Hungh diex oix zuqc paaiv deix jien mingh meih gunv nyei norm-norm saengv. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh gunv duqv jangv, gunv 120 norm wuov deic-bung, liemh India mingh taux wuov Saudi Arabia, mingh taux Persia, deix hnaangx dauh ninh gunv nzengc oc, 120 norm deic-bung. Heuc mienh, heuc lorz jien mingh saau gormx deix dongh ninh gunv nyei saengv. Heuc ninh mbuo lorz maiv gaengh nziaauc jiex dorn nyei sieqv nzueic dorh taux Susaa domh zingh nyei hungh dinc wuov norm m'sieqv dorn nyei biauv. Oix zuqc jiu bun hungh diex nyei jien, dongh goux m'sieqv dorn wuov dauh Hegai, bun ninh goux, aengx bun jienv nzaatv sin nyei youh ndaang ninh mbuo. Haaix dauh sieqv gauh horpc hungh diex nyei hnyouv, hungh diex gunv bun wuov dauh zoux hungh maac div Watv^kaa^ti. Naaiv nyungc za'eix horpc hungh diex nyei hnyouv, ninh ziouc ei jienv zoux aqv. Se maaih ninh nyei sin-hlen mienh daav za'eix mbuox ninh gorngv, Ov, oix zuqc mingh lorz norm deic-bung nyei sieqv nzueic, dongh mv gaengh bueix jiex dorn nyei daaih yiem jienv ninh mbuo dongh wuov mienh camv dorh sieqv daaih yiem nyei biauv. Yietc zungv benx wuov, gorngv mbuo mangc, mangc Janx-Kaeqv nyei gouv nor, mbuo buatc gorngv wuov hungh diex naaic ninh maaih haaix dauh yaac oix bun sieqv daaih bun hungh diex longc liuz aeqv, wuov ninh mbuo maaih jangx dorngx bun deix sieqv yiem, nyanc longx hopv longx, zorng nzueic nyei, liuz aeqv, aengx zuqc nzaatv sin ndaang haic oc. Yiem jienv naaic maaih wuov kanx ti, kanx ti se yietc dauh jien ndau wuov ninh mbuo zuqc im ninh benx hnangv m'sieqv dorn nor, mv haih caux m'sieqv dorn bueix, cingx daaih haih goux deix ndau wuov, goux deix sieqv bun hungh diex hnangv. Se benx ninh jauv-louc hnangv nor. Deix sieqv duqv daaih yiem naaic, gapv zunv yiem naaic, qaqv nzaatv sin la'haaix, zuov jienv bieqc mingh buangh hungh diex. Zuqc hnoi mbuo buatc da'hmz yiemc oc. Yiem Susaa Zingh maaih dauh Yiutai Mienh, mbuox heuc Mo^nde^kai. Ninh se Mben^yaa^min Fingx. Ninh nyei die heuc Jaa^i. Ninh nyei ong heuc Si^me^i. Ninh nyei ong-taaix heuc Kitv, Mbaa^mbi^lon Guoqv nyei Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh caangv Yu^ndaa Deic-Bung, caangv Yu^ndaa Deic nyei hungh, Ye^ko^ni^yaa, mingh wuov zanc, Mo^nde^kai yaac caux jienv mienh zuqc guaatv mingh. Se dongh wuov zanc mbuo duqv hoqc taux dongh wuov I^saa^laa^en Mienh zuqc Ne^mbu^katv^netv^saa guaatv mingh oc. Maaih dongh wuov camv dauh nyei, maaih Ndaa^ni^en mbuo deix oc, caux ninh nyei doic dongh zuqc guaatv mingh dongh wuov Mbaa^mbi^lon nyei ziangh hoc wuov, dongh wuov naaiv Mo^nde^kai yaac caux jienv zuqc guaatv mingh. Mv deix mienh dongh gorngv taux naaiv yaac zuqc guaatv mingh. Dongh wuov Mbuo mangc gaax ninh hnangv nor paanx taux naaic nduov Esther. Mo^nde^kai nyei youz diex maaih dauh sieqv mbuox heuc Haa^ndaa^saa, aengx maaih norm mbuox heuc E^se^te. Naaiv dauh sieqv maiv maaih diex maac. Mo^nde^kai ziouc dorh ninh hlo daaih. E^se^te ziangh duqv longx yaac nzueic haic. Ninh nyei die maa daic wuov zanc, Mo^nde^kai ziouc siou daaih zoux ganh nyei sieqv. Ninh nyei youz diex sieqv, E^se^te se benx ninh youz diex sieqv, Mo^nde^kai nyei youz diex sieqv. Liuz aeqv, ninh die daic mingh, wuov Mo^nde^kai daaih benx sieqv. Hungh diex njiec nyei lingc zunh gormx deic-bung wuov zanc, ziouc maaih sieqv camv nyei zuqc gapv zunv dorh taux Susaa Domh Zingh jiu bun Hegai goux. Hegai a'hneiv haic E^se^te, buatc E^se^te horpc ninh nyei hnyouv, ziouc gaanv jienv tengx lorz nzaatv sin nyei youh ndaang caux horpc zuqc duqv nyei buonc nyanc hopv. Ninh yaac paaiv siec dauh yiem hungh dinc ginv daaih nyei m'sieqv bou fu-sux E^se^te, yaac bun ninh caux ninh nyei bou yiem m'sieqv dorn nyei biauv gauh longx jiex nyei dorngx. E^se^te yaac caux jienv zuqc fungx bieqc hungh dinc, jiu bun goux m'sieqv dorn wuov dauh Hegai goux. Se wuov, mbuo buatc taux gorngv E^se^te benx yietc dauh za'gengh ziangh duqv nzueic haic, zoux bun naaic goux hungh diex nyei sieqv dauh mienh oix haic, ziouc lengc jeiv nyei wuov zoux bun ninh lorz nyanc hopv bun ninh gauh longx jiex, lorz dorngx bun ninh gauh yiem gauh longx jiex, bun E^se^te yiem gauh longx jiex liuz aengx lorz wuov ga'naaiv nzaatv sin la'haaix, zoux nzueic nyei jauv gauh longx jiex, weic bun hungh diex duqv a'hneiv yaac zipv. Mbuo buatc taux gorngv E^se^te ninh benx Yiutai Mienh, mv baac Mo^nde^kai duqv njaaux ninh gorngv mbuox ninh mv dungx mbuox haaix dauh hiuv taux ninh benx wuov I^saa^laa^en Mienh, benx Yiutai Mienh. Weic zuqc wuov ninh hnamv daaih gorngv mienh camv hiuv nor, ninh mbuo se benx nqemh gorngv, ov, naaic benx wuov nouh gauv nyei fu'jueiv, mbuo caangv daaih yiem deic-bung, mv zeiz mbuo mv fingx, mbuo sie janx. Ninh mbuo se haih nqemh. Hnangv naaic ninh bingx jienv. Da'10 yiemc se gorngv E^se^te maiv bun haaix dauh hiuv duqv ninh zoux haaix fingx mienh, yaac maiv bun haaix dauh hiuv duqv ninh nyei cien-ceqv, weic zuqc Mo^nde^kai hatc ninh maiv dungx bun haaix dauh hiuv. Mo^nde^kai hnoi-hnoi mingh taux wuov deix m'sieqv dorn yiem nyei biauv nyei laatc nza'hmien maengx. Ninh oix hiuv E^se^te hnangv haaix nor, yaac mangc gaax ninh maaih haaix nyungc jauv cuotv. Hnangv naaic se mv gunv fungc mingh bun jienv hungh diex, mv baac Mo^nde^kai yaac hnamv nyei, yaac aengx oix mingh cienh mangc gaax nduov se ninh nyei sieqv, sieqv-hlorpv se nduov yiem longx fai hnangv nor, ninh jauv-louc mingh hnangv nor mingh, hiuv duqv hnangv naaic ninh ziouc mingh wuov laatc mangc. Jiex daaih, naaiv se mbuo mangc taux gorngv haaix dauh m'sieqv dorn haih dongh wuov daaih gapv zunv yiem naaic nzaatv sin zoux nzueic liuz, zuov jienv buangh hungh diex naaic, ninh mbuo oix buangh hungh diex naaic zuqc hnangv nor zoux maaih ninh nyei leiz nyei oc. Dauh dauh m'sieqv dorn maiv gaengh bieqc mingh buangh Aa^haa^su^e^latv Hungh nyei ziangh hoc, naaiv deix sieqv oix zuqc ei leiz-nyeic longc youh ndaang nzaatv sin buangv 1 hnyangx, oix zuqc longc nzaaux sin 6 hlaax nyieqc, yaac longc youh ndaang nzaatv sin 6 hlaax. Gengh zuqc zoux dangh lauh nyei, weic zuqc haih duqv buangh hungh diex oc. 6 hlaax nyieqc zorng nzueic. Sieqv bieqc mingh buangh hungh diex wuov zanc se hnangv naaiv. Sieqv oix zuqc yiem m'sieqv dorn nyei biauv nyei haaix nyungc dorh mingh gunv bun ninh aqv. Se gorngv mbuo nyei sieqv cuotv biauv mingh caux yiem jienv naaic buangh hungh diex nyei biauv naaic, Ninh oix longc haaix nyungc gunv bun aqv, weic zuqc ninh mv haih duqv nzuonx siepv aqv, mv haih duqv nzuonx aqv, yiem naaic hnangv, benx wuov นางสนม oc, benx hnangv wuov hungh diex nyei auv-dorn haic nyungc. Lungh maanz-hmuangx sieqv bieqc mingh buangh hungh diex. Lungh ndorm cuotv daaih mingh yiem m'sieqv dorn nyei ganh norm biauv, maaih saa^atc gatc goux. Saa^atc gatc se hungh diex nyei jien, goux hungh diex nyei jaav-zeih auv. Yiem wuov nyei m'sieqv dorn maiv duqv aengx nzuonx mingh buangh hungh diex. Cuotv liuz ninh horpc hungh diex nyei hnyouv, hungh diex ziouc ziux ninh nyei mbuox heuc daaih. Se wuov se gorngv deix m'sieqv dorn naaiv mingh buangh liuz hungh diex, hungh diex horpc hnyouv nor, ninh se haih duqv da'nqaang mingh buangh hungh diex. Gorngv hungh diex mv horpc hnyouv nor, mv baac zuqc yiem naaic biauv, maaih mienh goux jienv nyei, liuz mv haih duqv nzuonx biauv aqv. Wuov zuov haaix zanc hungh diex horpc hnyouv nor, daaih haih duqv. Gengh benx, mbuo buatc naaiv gengh benx kouv nyei maengc aqv, gengh benx ndoqc haic nyei maengc oc, gengh benx wuov mv maaih bungx nqoi nyei maengc. Mv baac maaih mienh yaac weic oix duqv mengh dauh, oix duqv hungh diex a'hneiv daaih, yaac bungx sieqv mingh bun hungh diex, yiem hungh diex sin-hlen, bun ninh mbuo haih duqv maaih qangx duqv mengh dauh caux jienv, maaih qangx duqv maaih haangh dauh caux jienv. Gorngv, ov, nyei sieqv mingh caux hungh diex yiem haic. Maaih camv nyei mienh oix fungx sieqv mingh bun hungh diex. Haaix dauh benx sieqv norm ziangh hoc nzueic deix nor, gengh ziangh duqv kouv nyei oc. Se gorngv longx heuc duqv benx hungh maah, mv longx nor se gengh yiem naaic ziex cin nyei naaic, mbiouh mbiouh nyei yiem. Mv baac nziex muonh nyei ba'laqc. Jiex mingh oc. Taux Mo^nde^kai nyei domh nauz, Aa^mbi^haa^len nyei sieqv, se Mo^nde^kai siou daaih zoux ninh ganh nyei sieqv wuov dauh E^se^te, bieqc mingh buangh hungh diex nyei ziangh hoc, ninh maiv tov haaix nyungc. Cuotv liuz goux m'sieqv dorn wuov dauh hungh diex nyei jien, Hegai, paaiv bun ninh. Haaix dauh buatc E^se^te yaac a'hneiv haic ninh. Nzunc mbuo duqv buatc taux gorngv nduov wuov E^se^te ninh mingh buangh hungh diex ziangh hoc ninh gengh mv tov haaix nyungc, mienh paaiv haaix nyungc bun ninh, ninh bun cing gorngv nduov wuov E^se^te benx dauh m'sieqv dorn nduov wuov maiv hnamv mauv haaix nyungc, maiv bangc naaiv nduov wuov lorz bun ninh ganh, mv baac ninh se benx nduov wuov sueih mienh paaiv bun ninh. Naaiv yaac benx yietc norm nduov wuov maiv daan nzueic yiem sin zaangc hnangv, nzueic yiem ninh hnyouv caux jienv, benx dauh mbuo Yiutai Mienh. Hnangv ninh mingh buangh hungh diex. Hungh diex orn E^se^te zoux hungh maah. Hungh diex hnamv E^se^te gauh camv wuov deix yietc zungv m'sieqv dorn. E^se^te horpc ninh nyei hnyouv haic. Hungh diex ziouc a'hneiv E^se^te gauh camv maiv bueix jiex dorn nyei zuangx sieqv. Ninh ziouc zorqv hungh ningv dorng jienv E^se^te nyei, ndongx jienv, ninh ziouc zorqv hungh ningv ndongx jienv E^se^te nyei m'nqorngv, bun ninh zoux hungh maac div วัด ขัตตี. Gengh wuov, ninh benx yietc dauh dongh ziangh duqv nzueic liuz, hungh diex a'hneiv yaac goux duqv hungh diex longx, yaac bun hungh diex buangv hnyouv, ziouc wuov orn ninh benx hungh maac div วัด ขัตตี. Naaiv se benx yietc kang dongh wuov mbuo duqv buatc taux gorngv wuov E^se^te duqv zoux benx wuov Yiutai Mienh, duqv zoux wuov domh zungx hungh diex gunv Mbaa^be^sie nyei hungh maac mi'aqv, duqv ndongc ningv. Mbuo buatc taux gorngv hungh diex weic E^se^te mbenc donx hnaangx. Hungh diex weic E^se^te mbenc donx hnaangx hlo nyei, yaac cingv ninh nyei zuangx jien caux zoux hlo nyei mienh. Ninh yaac zunh gormx ninh dongh wuov hnoi dingc gong hitv kuonx, yaac zoux hnyouv jangv nyei fungx zingh nyeic bun mienh. Se benx yietc kang dongh wuov duqv hungh maaz daaih liuz, zuqc mbenc hnaangx liuz, mbuo norm-norm guoqv gorngv, O, dongh norm hnoi benx mbuo Dingh Gong Hnoi oc. Orn hungh maaz nyei hnoi. Liuz, cuotv liuz naaic aengx ndau wuov zorqv zingh nyeic, zorqv ga'naaiv ndau fungx baeqc fingx, fungx mienh camv, fungx mienh jomc mienh haaix, benx yietc kang benx houc naaic se duqv faaux zoux hungh maaz. Benx, weic benx a'hneiv haic nyei hnoi, dongh benx bun taux E^se^te liuz zoux duqv hlo haic. Naaiv se mbuo buatc taux gorngv da'nyeic zaang se gorngv taux hnangv naaiv. Mv baac nqa'haav hingv mbuo aengx hoqc jienv mingh taux gorngv ndau wuov E^se^te haih duqv zoux haaix nyungc weic I^saa^laa^en Mienh. Mv baac dongh mv kang naaic se ninh duqv zoux hungh maaz oc. Se mbuo duqv buatc taux nqa'haav gorngv mbuo hoqc jienv mingh naaic, mbuo oix haih duqv buatc ninh jauv-louc ndiev hnangv nor maaih qangx duqv njoux I^saa^laa^en Mienh, ndau wuov maaih mienh, maaih hungh diex nyei sin-hlen mienh caux ninh domh jien la'haaix youx haic wuov Yiutai Mienh, daav za'eix oix mietc Yiutai Mienh. E^se^te hnangv nor duqv njoux ninh mbuo, mv zuqc bun wuov hungh diex cuotv leiz cuotv lingc daaih Yiutai Mienh. Daaux nzuonx daaih duqv daav guv guaix za'eix wuov deix jien duqv, ndau wuov, zoux duqv zuqc dingc zuiz. Se buatc taux ninh nyei jauv-louc hnangv nor. Yiem naaiv da'nyeic zaang aengx gorngv kang nor oc, mienh muoz-doic. Cuotv liuz ndau wuov E^se^te duqv zoux hungh maaz liuz, aengx gorngv kang jauv-louc gorngv taux Mo^nde^kai. Mo^nde^kai dongh a'jang gorngv benx ndau wuov E^se^te nyei die, benx ndau wuov, benx hlorpv E^se^te daaih benx ninh sieqv wuov. Mo^nde^kai duqv njoux hungh diex. Naaiv benx yietc kang dongh wuov mbuo buatc taux gorngv wuov hnamv daaih weic E^se^te duqv zoux hungh maaz liuz, Mo^nde^kai yaac haih duqv benx yietc dauh dongh wuov nitv fatv hungh maaz aengx nitv fatv hungh diex caux jienv. Ninh maaih qangx duqv ndau wuov zoux norm gong njoux hungh diex. Maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv zuqc gapv zunv da'nyeic nzunc wuov zanc, Mo^nde^kai zueiz jienv hungh dinc nyei laatc gaengh ndaangc. E^se^te maiv bun haaix dauh hiuv duqv ninh zoux haaix fingx nyei mienh, yaac maiv bun haaix dauh hiuv duqv ninh nyei cien-ceqv, hnangv Mo^nde^kai hatc ninh wuov nor, weic zuqc ninh corc muangx Mo^nde^kai nyei waac hnangv zinh ndaangc Mo^nde^kai dorh ninh hlo nyei ziangh hoc. Mv baac se Mo^nde^kai zueiz jienv hungh dinc nyei laatc gaengh nyei ziangh hoc, zuov hungh nyei gaengh wuov deix i dauh jien, Mbikc^taan caux Teletv, qiex jiez haic Aa^haa^su^e^latv Hungh, beic ndiev daav za'eix daix ninh. Mo^nde^kai hiuv duqv naaiv deix sic, ninh mbuox E^se^te. E^se^te ziouc dorh Mo^nde^kai nyei waac mingh mbuox hungh diex. Se wuov, ninh maaih qangx duqv mingh fatv wuov hungh diex nyei biauv, liuz duqv haiz hungh diex nyei jien daav za'eix mbienv hnyouv bun hungh diex, oix daix hungh diex oc. Maaih ndau wuov caangv zoux hlo nyei jauv, liuz oix daix hungh diex. Naaiv nor ndau wuov Mo^nde^kai benx ndau wuov E^se^te nyei die, duqv mbuox E^se^te, E^se^te ziouc duqv mingh mbuox hungh diex, bun hungh diex hiuv deix beic ndiev nyei za'eix. Mbuo buatc taux gorngv Mbitc^taan caux Teletv zuqc ndiux jaang oc. Mienh zaah mangc naaiv deix sic buatc za'gengh zien nyei, ziouc zorqv naaiv deix i dauh mienh mingh ndiux jaang nyei dorngx, ndiux jaang daic. Naaiv deix yietc zungv sic dorng jienv hungh diex, fiev jienv hungh douh. Se benx ndau wuov setv mueiz mbuo Yiutai Mienh dongh wuov duqv nitv fatv hungh diex, duqv maaih qangx zoux longx bun hungh diex, njoux hungh diex nyei maengc. Naaiv benx yietc kang dongh wuov duqv mbenc daaih bun hungh diex a'hneiv, nqa'haav hingv haih maaih hnyouv sic cuotv, hungh diex haih duqv ndau wuov bieqc hnyouv yaac ndau wuov hnamv ninh mbuo Yiutai Mienh. Hnangv jang gorngv nor, ndau wuov mbuo hoqc hiuv nyei jauv se yiem naaiv kang sou, se gorngv weic zuqc E^se^te Ging-Sou mv gorngv taux deix ndau wuov Tin-Hungh, mv gorngv taux deix Tin-Hungh yaac mv gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuox. Liuz mv baac zoux hnyungv naaiv buonv sou daaih yiem jienv Ging-Sou, maaih mienh naaic taux, gorngv taux sieqv, gorngv taux hungh diex hnangv, gorngv taux hungh diex, domh hungh diex maux, ndau wuov nyei jauv-louc, aengx gorngv taux mv dauh Yiutai Mienh nyei sieqv E^se^te mingh duqv zoux hungh maac hnangv. Mv baac mbuo buatc taux gorngv ndau wuov, naaiv se bun mbuo hoqc hiuv taux beiv hnangv mbuo dongh mbuo maiv gaengh ndau wuov hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Wuov norm ziangh hoc dongh zanc mbuo mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh, mbuo yiem jienv zuiz gu'nyuoz, Tin-Hungh mbuo yaac mv jangx taux, Tin-Hungh norm mbuox mbuo yaac mv gunv taux. Mienh gorngv taux Tin-Hungh, gorngv taux Yesu, mbuo yaac mv haiz guen zuqc mbuo, weic zuqc mbuo yiem jienv hmuangx nyei dorngx. Mbuo yaac mv hnamv taux gorngv mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, mbuo yaac mv gorngv taux mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv baac mienh muoz-doic, mv gunv mbuo mv jangx taux, mv lorz taux, mbuo maiv hnamv taux Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh hnamv taux mbuo nyei. Mbuo baamh mienh dongh wuov Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec baamh gen nyei ziangh hoc fih hnangv nyei. Mbuo baamh mienh mv duqv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh. Mbuo mv duqv mingh cingv, Ging-Sou gorngv mbuo mv duqv mingh cingv Tin-Hungh njiec daaih lorz mbuo, daaih njoux mbuo. Mv baac Tin-Hungh ganh, Tin-Hungh ganh jangx taux mbuo baamh mienh dongh wuov dorngc zuiz, yiem zuiz gu'nyuoz hungx jienv mingh da'nyuoqc nyei dorngx. Tin-Hungh ganh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx maaih ziangx za'eix, mbenc ziangx za'eix njoux mbuo lungh ndiev mienh. Dongh mv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc oc, Tin-Hungh ziouc hiuv ndaangc yaac gorngv mbuo baamh mienh naaic nduov maaih hnoi haih dorngc zuiz, mbienv hnyouv bun Tin-Hungh, yaac mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh zungv dingc ziangx ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, daaih weic tengx mbuo. Hnangv naaic, Tin-Hungh hnamv mbuo, gengh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo deic-bung hnangv. Hnangv naaic ziex nzunc mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Gorngv mbuo haiz hnangv jangx maiv Tin-Hungh nor, mbuo haiz hnangv jangx nduov wuov Tin-Hungh mv yiem fatv mbuo nor, mbuo haiz hnangv jangx nduov wuov mbuo kaux maiv zuqc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mv maaih Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic aac. Maaih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh maaih ziangx za'eix oc, weic tengx mbuo nyei. Hnangv naaiv dauh hungh, ninh yaac mv zaangc Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh jaa-ndaangc hiuv ziangx gorngv maaih norm hnoi ninh haih zuqc haiv sic, maaih norm hnoi ninh maaih haih zuqc naaiv nduov wuov hiuang hienv nyei jauv daaih taux ninh maengc. Tin-Hungh mbenc ziangx za'eix bun naaiv Mo^nde^kai hnyouv longx nyei mienh duqv haiz, nduov wuov E^se^te duqv benx hungh maac, dongh hnyouv longx nyei hungh maac daaih njoux ninh nyei maengc. Mienh muoz-doic, tov orn hnyouv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi se gorngv mienh muoz-doic haiz nduov wuov mv hiuv duqv Tin-Hungh fai, yie tov mbuox mbuo gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh ziangh jienv nyei. Tin-Hungh hnamv meih nyei. Tin-Hungh korv-lienh meih nyei, meih nyei maengc. Tin-Hungh maaih za'eix hnamv jienv meih nyei, oix lorz qangx daaih tengx meih. Liuz aeqv, Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc goux jienv meih, mangc jienv meih nyei. Gorngv meih daaih lorz Tin-Hungh, meih zungv haih duqv buatc taux Tin-Hungh domh qaqv oc. Hnangv naaic nor, nduov wuov yie tov orn hnyouv mbuo oc. Naaiv kang jauv-louc nor mbuo duqv buatc taux hnangv nor. Tin-Hungh mbenc Mo^nde^kai, Tin-Hungh mbenc E^se^te daaih njoux hungh diex, njoux I^saa^laa^en Mienh. Nqa'haav hingv gengh maaih naaiv domh haiv sic cuotv daaih bun taux I^saa^laa^en Mienh yietc zungv, weic zuqc hungh diex nyei sin-ten mienh oix lorz za'eix daaih nduov wuov hoic nduov wuov I^saa^laa^en Mienh. Mv baac E^se^te hungh maac duqv mingh buangh hungh diex, duqv tov nduov wuov hungh diex, liuz hungh diex duqv njoux cuotv. Hungh diex hiuv duqv m'deix guv guaix za'eix duqv njoux I^saa^laa^en Mienh yietc zungv nyei maengc. Naaiv yaac beiv hnangv nduov wuov Ziouv Yesu oc, ninh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, Tin-Hungh hnamv haic ninh lungh ndiev mienh cingx bun Ziouv Yesu njiec daaih baamh gen daaih njoux mbuo. Daaih haaix dauh sienx kaux Yesu maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Se mbuo duqv buatc taux Yo^han da'3 zaang 16 yiemc cuotv daaih doix naaiv kang jauv-louc naaiv. Hnangv naaic, naaic gaax zoux haaix nyungc E^se^te Sou cingx daaih yiem Ging-Sou se ziangv taux Tin-Hungh mbenc Ziouv Yesu yietc daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv kang Ging-Sou gengh horpc haic bun mbuo hoqc mv douc hnoi taux Christmas nyei jauv. Christmas se haaix nyungc? Christmas se houc taux Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, zorqv fongx ninh nyei ndoqc Dorn bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei ndoqc Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic, maaih Tin-Hungh hnamv meih nyei oc. Mienh muoz-doic dongh buangh youh nzauh haic, hnangv jangx maiv Tin-Hungh, zungv jangx taux gorngv zuqc lorz Tin-Hungh, yiem jienv kouv nyei qangx, yiem jienv ndoqc nyei qangx, yiem jienv lamh kaux nyei qangx, yie ih hnoi tov mbuox mbuo, Ziouv Tin-Hungh hnamv meih nyei. Yaac benx yietc norm qangx oix duqv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh maaih za'eix, mbenc jienv za'eix oix njoux meih nyei maengc nyei. Ok, hnangv naaic ih hnoi nyei jauv Ging-Sou se hnangv nor oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv. Laengz zingh oc, laengz zingh yie fuqv fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou gorngv taux E^se^te duqv zoux hungh maaz. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mbuo buatc taux ih muonz nyei Ging-Sou weic haaix diuc E^se^te benx yietc dauh guh hanh fu'jueiv, ninh nyei youh diex hlorpv ninh daaih zoux ninh sieqv. Mv baac ninh yaac benx Yiutai Fingx, mv baac ninh haaix hnoi haih duqv mingh maaih qangx duqv faaux taux hungh weic, haih maaih qangx duqv mingh zoux naaiv Aa^hatc^su^e^latv nyei hungh maaz, se weic zuqc Tin-Hungh maaih jangx wuov ndaangc za'eix, weic zuqc Tin-Hungh hiuv nzengc wuov ndaangc nyei jauv. Yiem naaiv Tin-Hungh ginv E^se^te weic maaih norm hnoi Tin-Hungh bun E^se^te duqv zoux hungh maaz, se weic Tin-Hungh hiuv dingc wuov ndaangc Tin-Hungh maaih norm hnoi Tin-Hungh oix longc naaiv E^se^te weic njoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx se Yiutai Mienh. Mbuo jangx taux naaiv douc Ging-Sou nor, mbuo mangc taux yiem naaiv deix qangx mbuo hnangv jangx fin-saeng duqv gorngv nor, gorngv mbuo mangc jienv mingh nor, mbuo buatc taux maaih Naa^aa^maan orqc, mv gunv a'jang maaih wuov deix i dauh dongh ninh mbuo cuotv za'eix daaih oix daix hungh diex orqc. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh yaac bun Mo^laa^nde^kai duqv daaih, duqv haiz liuz yaac njoux cuotv Aa^hatc^su^e^latv Hungh nyei maengc. Liuz aengx maaih yietc kang dongh wuov Naa^aa^maan dongh ninh mbuo oix cuotv za'eix daaih oix daix oix mietc nzengc Yiutai Fingx orqc. Hnangv naaic nor Tin-Hungh yaac bun naaiv E^se^te, ginv E^se^te daaih weic naaiv norm qangx haih njoux cuotv. Hnangv naaic nor weic E^se^te cingx daaih I^saa^laa^en Mienh duqv njoux cuotv orqc. Hnangv naaic nor mbuo jangx taux naaiv yietc kang yaac aengx jangx taux wuov yiem loz-hnoi ninh mbuo mborqv jaax orqc, yiem Hitler ninh mbuo daix Yiutai Fingx orqc, yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo oix daix nzengc Yiutai Fingx. Mv baac weic Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh ganh oix njoux, Tin-Hungh ganh oix njoux ninh nyei fingx, ninh nyei baeqc fingx, dongh ninh ginv daaih nyei baeqc fingx se I^saa^laa^en Fingx. Naaiv Tin-Hungh hnamv haic nyei fingx. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz, yietc nyungc nyei jauv dongh njaaux taux mbuo. Ih hnoi meih ni, meih caux yie, dongh Tin-Hungh duqv bun qangx, dongh Tin-Hungh duqv bun meih caux yie duqv benx haaix nyungc, nziex mbuo mv duqv zoux hungh maaz, mv baac mbuo duqv zoux die fai, zoux maa fai, zoux fin-saeng yiem jiu-baang fai, fai zoux wuov laangz ziouv fai, fai zoux hungh jaa nyei gong, fai zoux haaix nyungc nyei gong, dongh meih duqv maaih qangx faaux daaih zipv naaiv deix nyei gong-bou. Jangx jienv oc, Tin-Hungh maaih nyungc za'eix dongh oix longc meih, dongh meih duqv maaih qangx zoux, fai meih maaih qangx ndaam-dorng yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm gong-bou. Hnangv nor nor, gunv bun Tin-Hungh longc zoux ziangx dongh meih, dongh Tin-Hungh oix mbenc meih daaih zoux nyei gong orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor, za'gengh fin-saeng aac, ih muonz duqv mangc taux naaiv douc Ging-Sou orqc, buatc taux E^se^te nyei maengc, fin-saeng hoqc hiuv deix hnyouv fai, fai oix maaih deix haaix nyungc jaa oc. Laengz zingh saeng oc, bun qangx oc, se laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh yaac fuqv saeng die muonz lengc dongh ging njaaux daaih gorngv taux E^se^te nyei maengc Za'gengh yaac gorngv duqv mengh gorngv duqv cing. Laengz zingh Ziouv. Baac se maaih yietc nyungc hnangv jangx jiex gorn wuov saeng-dieh gorngv wuov, mbuo buatc taux E^se^te naaic yietc buonv sou naaic mbuo buatc taux gorngv maiv gorngv taux yietc joux Tin-Hungh, yaac mv maaih yietc norm Tin-Hungh nyei mbuox duqv fiev njiec yiem naaiv buonv sou. Liuz aqv, mbuo buatc taux gorngv yiem ih jaax hnoi lungh ndiev nyei mienh se mbuo buatc taux maaih deix mienh wuov, ninh mbuo gorngv corc weic mv buonv sou maaih deix ninh mbuo corc nzaeng qiemx nyei. Weic haaix nyungc nzaeng qiemx? Se gorngv zien-zien naaic mbuo maaih deix mienh nzaeng qiemx nor gorngv weic haaix diuc dongh mv buonv sou zungv mv gorngv taux Tin-Hungh mv baac weic haaix nyungc aengx dorh daaih gapv bieqc Ging-Sou. Hnangv naaic, ih hnangv naaic mbuo yietc nyungc mbuo daaux nqaang daaih mbuo hnamv taux gorngv weic zuqc mbuo baamh mienh naaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc naaic bun cing gorngv, mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv toux lorqc, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix mienh mbuo nyei jauv laaix mbuo buatc taux gorngv hiuv nyei jauv daaih ninh mv gaengh za'gengh taux dorngx fai mv toux liuz cingx daaih hnangv naaic nor gorngv. Nyungc zeiv laaix ih zanc mbuo daaux nqaang hnangv jangx wuov setv mueiz Yauh Fu Sai-Diex gorngv wuov, yietc zungv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei za'eix mbenc jauv daaih weic njoux taux mbuo lungh ndiev mbuo maanc mienh. Se gorngv mbuo hnamv taux gorngv yietc buonv E^se^te Sou se gorngv mv dorh daaih an bieqc Ging-Sou nor, mbuo hnamv taux gorngv hnangv yietc diuh hlaang wuov oc, Tin-Hungh njoux mbuo baamh mienh fai Tin-Hungh njoux ninh nyei baeqc fingx hnangv yietc diuh hlaang wuov, ziang naaic dangx wuov ninh borqv mv zuqc naaiv nyungc waac. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv laaix Tin-Hungh nyei za'eix naaic ninh hnangv diuh hlaang wuov jiez gorn daaih weic njoux ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex Tin-Hungh nyei za'eix naaic mbuo buatc taux gorngv mbuo buatc, mbuo hoqc jienv mingh, mbuo hoqc jienv mingh mbuo gengh peix fuc, mbuo buatc peix fuc yaac mbuoqc horngh dongh wuov Tin-Hungh nyei za'eix mbenc bun dongh mbuo buatc taux jangx mbuo buatc ndaangc norm leiz-baaix mbuo duqv hoqc taux yiem da'yietv zaang, gorngv taux hungh diex weic zoux mengh dauh mengh hoc dorh auv daaih zoux saah-liangx, mv baac mbuo buatc taux gorngv auv laaix ninh buatc taux maiv horpc, maiv horpc nyei jauv laaix ninh mv haih daaih, mv baac ninh mv daaih mv baac zuqc dingc zuiz, zuqc zunc guangc. Daaux nqaang daaih mbuo buatc taux E^se^te cingx daaih duqv daaih aengx daaux nqaang daaih benx hungh diex nyei auv-dorn, aengx duqv zoux hungh maac borqv jienv mingh. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic benx Tin-Hungh nyei za'eix njaaux duqv mbuo. Ih daaux nqaang daaih mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh mbenc nyei za'eix mbuo buatc taux bun E^se^te daaux nqaang daaih mbuo buatc taux wuov, aengx wuov Mo^nde^kai, yietc dauh mbuo buatc borqv jienv, borqv jienv daaih, nitv fatv, nitv fatv jienv daaih, daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Yie buatc taux norm dorngx naaiv. Liuz hnamv taux gorngv mbuo buatc taux gorngv ih jaax hnoi oc, dongh norm ziangh hoc mbuo maaih mienh camv nyei. Ih jaax hnoi mbuo hnangv sienx Ziouv laaix hiuv duqv laaix yiem hnangv Lai Fin-Saeng mbuo yiem Taiv-Guoqv, fai hnamv saeng-die mbuo yiem Meiv-Guoqv laaix, corc maaih mienh muoz gorngv joux waac nyei fai ninh mbuo gorngv taux gorngv mbuo sienx Ziouv mienh laaix ninh mbuo gorngv sienx siang-jauv fai yangh siang-jauv fai sienx siang-leiz. Mv baac Việt Nam oc, Việt Nam naaiv, Việt Nam nyei mienh muoz se yietc nzunc gorngv taux gorngv mbuo sienx Ziouv mienh se gorngv taux wuov sienx siang-leiz, sienx yangh siang-jauv fai yangh siang-jauv mienh. Mv baac zien-zien naaiv mbuo hnamv taux gorngv mv zeiz hnangv naaic. Mbuo yietc zungv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh fai mv sienx Tin-Hungh yietc zungv naaic mbuo daaih yiem lungh ndiev mbuo maanc mienh, maanc fingx, gorngv maanc nyungc waac yietc zungv naaic mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Yietc zungv naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo sienx yaac daaih, sienx yaac mbuo sienx, sienx nyei yaac Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mv sienx nyei mienh yaac Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Weic zuqc mbuo daaux nqaang daaih mbuo hiuv duqv gorngv jiez gorn mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac daaux nqaang daaih mbuo aengx leih nqoi, leih nqoi Ziouv, mv zaangc, mv zaangc mbuo nyei Ziouv, mv zuqc fu-sux mbuo nyei Ziouv, aengx ndortv njiec zuiz. Daaux nqaang daaih lorz mienv daaih zaangc, lorz miuc-fangx daaih baaix, daaih zuiz Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv oc, Tin-Hungh nyei za'eix mbenc, mbenc jauv hnangv jangx wuov saeng-die gorngv taux setv mueiz waac wuov, Tin-Hungh nyei za'eix mbenc jauv daaih weic bun njoux I^saa^laa^en Mienh. Beiv hnangv ih jaax hnoi Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh dungv longc ziex nyungc za'eix daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mv baac mbuo naaic dungv mv maaih Tin-Hungh, yietc zungv lungh ndiev mienh maaih deix gorngv mv maaih Tin-Hungh, mv maaih Tin-Hungh. Maaih deix corc sienx daaih mv baac sienx fim corc sienx mv dingc, corc mv bungx hnyouv gorngv naaic, ei daaih za'gengh maaih Tin-Hungh nyei sai. Laaic gorngv naaic za'gengh zien nyei sai, Ging-Sou laaic gorngv naaic za'gengh zien nyei sai. Mbuo buatc maaih ziex nyungc daaih sienx daaih mv baac corc mv bungx laangc bun Tin-Hungh. Zeiz se yie ganh hnamv taux yie ganh nyei maengc se haiz orn duqv hnyouv haic mbuo, mbuo heuc duqv gorngv nyungc-nyungc nor mbuo buatc Ging-Sou laaix Tin-Hungh mbenc za'eix bun mbuo baamh mienh nor maaih deix mbuo zungv hnamv maiv zaaic Tin-Hungh nyei za'eix weic mbuoqc horngh haic, peix fuc haic. Se hnangv nor hnangv oc, maiv maaih nyungc jaa camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh janx fin-saeng orqc, duqv aengx taan deix, aengx jaa deix, bun mbuo duqv hnamv taux naaiv doqc nyei Ging-Sou za'gengh maaih eix leiz longx haic orqc. Hnangv jangx mbuo hnamv taux gorngv, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mbuo Tin-Hungh ginv mbuo daaih orqc, ginv E^se^te daaih weic njoux I^saa^laa^en Mienh, bun Yesu njiec daaih njoux lungh ndiev mienh. Fih hnangv nyei Tin-Hungh ginv meih caux yie, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz Tin-Hungh yaac oix bun mbuo yietc zungv maaih yietc norm gong zoux se cuotv mingh njoux lungh ndiev mienh oc. Njoux lungh ndiev mienh yietc zungv, dongh ninh mbuo mv gaengh duqv sienx kaux Ziouv Yesu wuov, bun ninh mbuo duqv daaih taux Tin-Hungh nyei njoux en. Naaiv se benx meih nyei gong caux yie gong, dongh mbuo oix zuqc zoux oc. Gauh kaav aac, ih muonz nyei Ging-Sou hnangv haaix nor, buatc liuz E^se^te, buatc liuz Mo^laa^nde^kai, buatc liuz Aa^haa^su^ê^latv oix zoux haaix dauh? Laah, ginv duqv lorqc, ginv duqv oix zoux camv daaih lorqc, ginv duqv. Mbuo ginv duqv mv baac mbuo haih benx duqv. Mbuo ganh, mv dauh hungh aac, mv dauh hungh naaic, mbuo duqv ninh zoux hungh, mbuo duqv ninh guai ninh hngongx mbenc hiuv duqv naaic, baac ninh saaix auv hnangv. Auv nzueic saaix, se ga'naaiv yaac dorh mienh laaix. Mbuo mv zoux hungh mbuo mv hiuv duqv naaic ninh zoux hungh ninh hnangv naaiv nor zoux, mbuo se mv goix ninh lorqc. Daaih se maiv hiuv tipv oc, laaix ndau wuov maaih mienh, yie buatc maaih mienh heuc mbuo tov daux gaux weic norm camv laanh nyei naaiv, dangh mbuo nongc deix ziangh hoc daux gaux weic mienh muoz. Ih muonz ndau wuov, yie buatc yie fuqv fin-saeng caux ndau wuov caux fin-saeng porv mengh naaiv za'gengh horpc haic, horpc haic nyei naaiv E^se^te nyei sou naaiv za'gengh dongh deix jauv-louc. Yie maiv hiuv tipv oc laah. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yie fuqv fin-saeng, laengz zingh yietc zungv caux fin-saeng, yaac kaeqv caux jienv yie ganh mbuo duqv juangc jienv longc naaiv deix ziangh hoc duqv taan naaiv ih muonz nyei Ging-Sou oc, gorngv taux E^se^te oc, duqv zoux hungh diex, duqv zoux hungh maac nyei jauv-louc bun mbuo duqv hoqc hiuv oc. Hnangv naaiv nor mbuo yaac duqv dorh daaih longc yiem mbuo maengc oc. Yietc doqc Ging-Sou se, doqc doqc Ging-Sou se maaih eix leiz dongh mbuo dorh daaih longc yiem mbuo maengc. Hnangv naaiv nor mbuo muangx liuz, mbuo hoqc hiuv liuz, mbuo yaac dorh daaih longc yiem mbuo maengc oc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm qangx mbuo mangc longc deix qangx buangh deix mienh muoz oc. Laengz zingh mienh muoz oc, dauh dauh oc duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor mbuo oix jiu tong caux deix yietc zungv mienh muoz oc. Mangc gaax mv duqv haih jiu tong caux dauh dauh mv baac jiu tong caux dauh baav oc. Naaiv dorh Yienh oc, dorh Yienh Henrik yaac fih hnangv nyei oc. Gengh laengz zingh oc, zanc-zanc zimh jienv yaac gan jienv mbuo Iu-Mienh dienx taaih bieqc daaih orn hnyouv mbuo gorngv baengh orn ndorm a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn ceix qaqv ceix en bun meih mbuo yietc zungv oc. Dorh Yienh gengh jiez sin nziouv nyei oc. Hnangv naaiv nor gengh jorm hnyouv nyei daaih zimh dienx taaih. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc, dorh Yienh aac. Laah, mv zeiz dorh Yienh oc. Yie buangh ninh, ninh gorngv heuc dorh Yienx nor. Meih mv nungx la'kuqv oc. Gorngv meih mingh buangh dorh Yienx naaiv, ninh gorngv dorh Yienx mv zeiz oc. Ninh mv zeiz, mv zeiz ninh. Ninh naaiv ninh heuc dorh Yienx oc. Jangx jienv dorh Yienx oc, dorh Yienx aac. Buangh dorh Yienx mingh lorqc. Yaac fih hnangv, ninh gorngv naaiv, ninh gorngv tov zorqv yieqv taux dauh dauh fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv nor orqc. Naaiv janx-zei nyei mienh muoz orqc, haih doqc mbuo tov zuiz aqv. Zanc Nernh Bienh nor orqc, ninh gorngv laengz zingh Ziouv oc, aengx duqv buangh yiem naaiv. Tov ceix, tov Tin-Hungh orqc, tov Tin-Hungh ceix bun fin-saeng mbuo baengh orn weic Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh duqv fiev nzaangc daaih jiu tong. Maaih dauh ga'kaeqv. Daaih liuz laangv oc, daaih liuz gorngv laengz zingh buo dauh, ih zanc biei dauh oc, cingx daaih Ziouv ceix fuqv fin-saeng mbuo, laengz zingh. Doqc ganh dauh, dauh naaiv bungx Daan San Meix oc. Ninh gorngv, tov Ziouv ceix, ninh heuc mbuo daux gaux lorqc. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun taux buo dauh fin-saeng yie mbuo naaiv bung se juangv haic. Yie tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic deix yie, yie mv haiz mau haic nor, yie haiz mau haic. hoqc haaix nyungc yaac maiv bieqc hnyouv. Tov fin-saeng mbuo tengx jienv daux gaux weic deix yie aengx caux yie nyei m'jangc dorn, bun ninh maaih qaqv haih hoqc duqv dongh ih zanc ninh hoqc jienv naaiv kang sou oc. Tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo buo dauh, biei dauh, biaa dauh caux jienv mingh wuov doqc oc. Tov laengz zingh camv. Hnangv nor zanc fin-saeng aac, dangh setv mueiz nqa'haav laai tov fin-saeng tengx daux gaux weic oc. Naaiv daux gaux weic naaiv dauh Tanh Saan Meix oc, dongh gorngv daux gaux weic ninh ganh nyei buonc, nza'hmien buonc, aengx daux gaux weic ninh nyei m'jangc dorn hnamv jienv hoqc jienv Ging-Sou, yietc kang Ging-Sou mv bei, laengz caux jienv dauh mv laai oc, mv laai mv gorngv tov daux gaux weic oc. Yie aengx tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc. Haiz jangx ngunh zomv mun wuov longx deix aqv, longx mv baac mv gaengh nzengc oc. Laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Nor dangh zanc fin-saeng jangx jienv daux gaux weic mv laai oc, jangx ngunh zomv mun oc, daux gaux weic. Deix nyei fai gauh kaeqv. Hnangv laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv dauh dauh mienh muoz mv gunv dongh mbuo bieqc daaih naaiv mbuo nyei youz oc, Bienh Wuonh Sen yaac duqv yiem naaiv nyei, yaac aengx jangx taux naaiv oc, ziex dauh oc, Faam Waanc yaac yiem Laauh deic nyei oc, Lu Fuqv, Lungh Wuov Zinh Naaiv oc, yaac duqv yiem naaiv oc, yaac duqv buangh jienv wuov Cietv oc, ninh yaac duqv bieqc naaiv daaih wuov loz-dorn nyei auv oc, hnangv naaiv nor yie mbuo yaac daux gaux weic meih nyei oc. Cietv aac, tov Tin-Hungh tengx jienv loz-dorn aac, yaac fih hnangv nyei oc, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih oc, yaac jangx taux dauh lungh oc, fih hnangv nyei, yaac duqv bieqc naaiv daaih yietc zungv dauh dauh, dorh พระบิดา oc, Manv Seng, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv mbuo yietc zungv oc, dauh dauh oc. Hnangv naaiv nor tov zuqc yaac mbuo mv haih duqv doqc duqv dauh dauh nyei mbuox, mv baac laengz zingh oc, mbuo yietc zungv duqv daaih buangh mbuo yiem naaiv norm qangx oc, yiem naaiv norm ziangh hoc mv gunv ih muonz fai dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv mangc fai nqa'haav mbuo aengx bieqc daaih mangc fai, se laengz zingh tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo yietc zungv. Hnangv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun zanc fin-saeng daux gaux weic naaiv deix mienh muoz, yaac fih hnangv nyei oc, laengz zingh Tin-Hungh weic ih muonz nyei Ging-Sou oc. Jangx wuov maaih dauh gorngv jangx ngunh zomv mun nor, ninh mbuox heuc nyungc aqv, saeng aac, yie la'kuqv. Wuov m'laai oc, muic laai fai? Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx za'gengh longx haic, bun yie mbuo duqv yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou, yaac laengz zingh mienh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv muangx gorngv waac orn hnyouv, fiev fienx orn hnyouv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en njiec bun mienh muoz doic, dongh mbuo jorm hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh. Laengz zingh Ziouv yaac bun ih muonz yaac fuqv saeng die taaih nyei Ging-Sou za'gengh orn duqv hnyouv camv haic, Ziouv aac. Jaax hnoi mbuo yiem seix zaangc longc jienv jiex se mbuo nyei maengc yiem jienv naaiv kouv naanc nyei lungh ndiev, setv mueiz nyei lungh ndiev longc jienv jiex mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv weic tengx yie mbuo, bun yie mbuo hnoi-hnoi, muonz-muonz, zanc-zanc bun yie mbuo oix zuqc souv wuonv yiem sienx fim. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv ganh tengx jienv yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo aengx norm qangx yie mbuo oix dongh hnyouv oix juangc jienv daux gaux weic taux dongh ih zanc dongh maaih dauh Donx San Meix zanc ninh benx butv, dongh wuov ninh qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx ninh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor ninh maaih ziex nyungc weic mau, haiz hoqc nyungc hoqc mv bieqc hnyouv, tov Ziouv ganh ceix cong-mengh hnyouv zoih bun ninh. Ziouv yaac tengx jienv ninh nyei m'jangc dorn doqc jienv Ging-Sou fai Ziouv yaac tengx jienv nor bun ninh haih doqc Ging-Sou doqc taux ziangx doqc taux dorng, bun ninh doqc jienv Ging-Sou mingh yaac haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv, haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv, nzuonx mingh haih juangc jienv fu-sux Ziouv weic Ziouv nyei gong. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv dauh laai, ninh yaac benx butv dongh wuov ninh jangx lungh zomv mun. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor dongh ninh sin zaangc nyei baengc jaan fai nziaamv fai mbungv fai Ziouv tengx jienv nor zorc longx, bun ninh nyanc ndie fai tengx duqv ninh sin zaangc nyei baengc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Meih mbuo gapv zunv doic juangc jienv hoqc Ging-Sou mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Mbuo guon ziangh hoc tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun mienh muoz yaac ceix fuqv bun njiec Ziouv nyei bou. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Lorqc se laengz zingh meih mbuo yietc zungv oc, caux yie mbuo yiem naaiv caux maaih camv laanh nyei, maaih 90 lengh laanh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv benx liouc qaqv. Laanh njang ndorm mbuo maaih nyei mv zeiz, maaih nyei saah? Zeiz nyei oc, njang ndorm 10 norm oc. Ziangh hoc tiuv daaih nor mbuo njang ndorm aengx 10 norm mbuo aengx buangh hnangv doic wuov nyei ga'ndoqv oc. Dienx taaih oc, ndau wuov Sin fin-saeng oc, ndau wuov da'fin fin-saeng ninh daaih porv mengh taux ndau wuov hnangv haaix nor hnangv doic wuov nyei ga'ndoqv lorqc, mv baac hnangv haaix nor guangc zuiz laanh, guangc zuiz bun laanh. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz, tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei oc. Hnangv naaiv bye bye laah. Bye bye oc, baengh orn nyei oc, saeng mbuo yietc zungv bye bye oc.